Pengen punya laptop tapi budget cuma 4 jutaan. Kalau cuma sekedar buat ngetik-ngetik dan butuh performanya yang lumayan mumpuni, tablet dari Huawei yang satu ini bisa nih jadi pilihan alternatif yang pas. Karena di harga yang sama sudah dapat bonus paketan yang lengkap, mulai dari keyboard hingga M-Pencil-nya. Namun sebelum lanjut ke video pembahasannya, yuk kita unboxing dulu dan lihat apa aja isi dalam kemasannya. Tampilan dusnya simple ya, cuma ada tulisan Huawei MatePad, logo App Gallery, dan logo Huawei di pojokan. Di samping dus juga terlihat varian warna grey, varian memori 4/128GB, serta serial numbernya. Dan di belakang dus ada tulisan Sound by Harman Kardon, serta sertifikat dari TUV Renlen. Begitu dibuka langsung terdapat unit tablet yang masih terbungkus plastik. Di bawahnya ada dus kecil lagi yang berisi kabel data USB Type-C dan pin ejector. Lalu di dus kecil satunya terdapat adapter charger bawaan berdaya 22,5 watt. Kita rapikan dan lanjut ke bonusannya terlebih dulu ya. Pertama ada keyboard yang jadi satu dengan casingnya, yang setelah dibuka ternyata bahannya cukup solid dan bahan liternya terkesan premium dan elegan. Dan di dalam bonus keyboardnya ini tadi ada dus lagi yang ternyata isinya adalah buku manual dan kartu garansi. Selain itu dapat bonus M-Pencil dari Huawei yang bentuknya udah kayak pulpen beneran. Di dalamnya juga terdapat kabel buat mengisi daya baterainya, serta beberapa pilihan tipe bagian ujung dari M-Pencil yang bisa digonta-ganti sendiri. Build quality dari aksesorisnya saja udah solid dan kokoh. Pokoknya emang kelasnya Huawei ya guys. Lanjut ke tabletnya. Kesan pertama lihat bodi belakang tabletnya ini sih emang beneran mewah dan gak kerasa tuh bagian kopong di bodi belakangnya. Di samping kanan dan kiri juga terlihat setup quad speakernya yang pastinya bakal mantep nih suaranya. Serta ada tombol power dan volume yang juga terasa clicky dan nyaman ketika ditekan. Terus ada lubang kecil yang ketika dibuka ternyata untuk tambahan slot memori tambahannya. Karena memang tablet ini cuma WiFi only ya dan tidak support untuk SIM card. Kita nyalakan dan setting dulu sebentar. Ini dia tampilan awal dari Huawei MatePad 2022 ini. Pakai HarmonyOS versi 2 yang punya interface yang tetap saja mirip kayak Android. Dari setting juga terlihat chipset yang dipakai adalah Kirin 710A yang dipadukan dengan RAM 4GB dan storage 128GB. Bezelnya pun tergolong pas dan gak tebel-tebel banget. Jadi masih nyaman ketika digunakan dan tidak mudah tersentuh di tiap sisinya. Bobotnya sih lumayan terasa berat karena punya kapasitas baterai jumbo mencapai 7200 mAh yang mendukung fast charging 22,5 watt. Karena penasaran dengan performanya, saya tes nih pakai Antutu versi 8 dan ternyata skornya masih bisa mencapai 100 ribuan lebih. Dengan skor segitu sih jelas buat kinerja harian yang standar masih enak dan nyaman. Bahkan tablet ini pun masih bisa nih jalanin game berat sekelas PUBG dan Genshin Impact. Game PUBG walau cuma dapat settingan HD High atau Smooth High di settingan terenaknya, overall gameplaynya masih terasa playable. Walau tetap terasa frame drop di momen tertentu dan gironya juga nggak bisa diaktifkan. Tapi buat casual gamer udah lebih dari cukup. Cuma memang gak enak aja sih kalau main game ini di tablet sebesar ini. Jadi kurang lincah aja mainnya kalau belum terbiasa. Terus buat mainin game Genshin Impact, settingan defaultnya aja udah paling rendah. Jadi jangan dipaksain ke mode 60 fps kalau memang mau mainin game ini. Karena pakai settingan defaultnya saja sudah terasa banget lag-nya. Jadi lebih aman pakai settingan rata kiri di mode 30 fps saja. Nah paling enak sih kalau buat mainin game MOBA. Walau pakai settingan rata kanan pun tetap terasa playable. Tapi tetap ada frame drop saat full efek animasi saat war dan semua hero-nya mengeluarkan skill. But overall masih paling mending lah dibandingkan dua game berat yang sebelumnya. Tablet ini punya layar yang cukup lega yaitu 10,4 inch yang beresolusi 1200 x 2000 pixel. Sehingga ketajamannya terasa nyaman walau cuma berpanel IPS. Kecerahan layarnya juga cukup terang karena punya brightness mencapai 470 nits. Jadi buat kebutuhan multimedia seperti buat muter video gini udah enak banget. Ditambah dengan dukungan quad speaker yang punya suara stereo yang lumayan mantep. Kayak gini nih suaranya. Jadi tablet ini sebenarnya lebih enak kalau buat kebutuhan ngetik-ngetik, meeting menggunakan aplikasi Zoom, hingga untuk browsing dan membaca artikel yang nyaman berkat layarnya yang cukup lega. Aksesoris pendukung seperti keyboardnya ini pun bikin tablet ini jadi semi laptop. Jadi lebih enak ketika digunakan buat ngetik dibandingkan menggunakan virtual keyboard yang ada di layarnya. Sedangkan untuk M-Pencil-nya bakal kepake banget buat yang suka gambar atau kerjanya di bagian desainer.
Tablet ini juga dilengkapi dengan kamera belakang berukuran 13 megapiksel, yang kualitasnya juga tergolong oke untuk sebuah tablet, dan lebih cocok jika buat untuk foto dokumen atau saat kondisi tertentu saja. Dan kamera depan sebesar 8 megapikselnya ini pun juga sudah lebih dari cukup kalau untuk ukuran sebuah kamera yang nantinya bakal lebih sering dipakai untuk video call atau kebutuhan meeting pakai aplikasi Zoom. Yang pastinya bakal kurang cocok kalau buat selfie atau diupload ke sosial media ya guys. Jadi kalau memang punya budgetnya cuma 4 jutaan tapi pengen punya tablet yang cukup powerful dan punya bonus aksesoris yang lumayan value, maka Huawei MatePad 2022 ini bisa jadi salah satu pilihan yang pas untuk saat ini. Cuma memang karena absennya fitur GMS bakal jadi deal breaker yang cukup terasa bagi sebagian orang. Walau begitu, Huawei dengan app galerinya sudah mulai memperbanyak pilihan aplikasi agar tetap bisa mencukupi kebutuhan para penggunanya. Walaupun aslinya kalian tetap bisa kok install file APK melalui browser atau aplikasi pihak ketiga. Jadi gimana guys, mau tetap beli laptop di harga yang sama atau mending ini aja? Terima kasih sudah nonton video ini sampai habis, semoga bermanfaat dan sampai ketemu lagi di video berikutnya.